Það er hann Hannes okkar sem ætlar að tala um miðeyrnabólgur í dag. Hvað er nýtt í því? Eru það dettur tísku? Eru það dettur tísku eftir þetta bólusetningar? Já, pínlítið. Já, takk fyrir að fá að hérna. Takk fyrir að fá að tala með ykkur hérna um miðeyrnabólgur og hérna. Ég ætla að reyna að segja ykkur kannski sögur, miklu frekar. Og Gunnar spurði eitthvað nýtt og bólusetningar. Það er nefnilega svo merkilegt við hennar sjúkdóm að það er í rauninni ekkert nýtt við hann. Ef við förum hérna 100 ára aftur í tíman, þessi mynd er tekin 1917 af Bellevue sjúkrahúsinu á Manhattan í New York. Og þetta var deildaskiptur spítali og þarna var barnadeild. Og á þessum árum þá var 25-30% af þeim börnum sem voru innlíkjandi á barnadeildinu á þessum spítala voru að glíma við miðeyrnabólgur eða afleiðingar miðeyrnabólgur. Og þessi læknar, þeir skrifuðu grein um miðeyrnabólgur. Og þetta er greinin. Prevention of purulent otitis media. Af hverju þetta hér? Það var þetta dragað niður. Sem sagt, í börnum, þegar maður les þessa grein, þá kemur í ljós að það er nákvæmlega ekki neitt búið að gerast. Það er sem leitt 1939, hort er í síklagi, en það er ekkert nýtt gert. Samantekið er þetta. Þeir með þess að tala prevention. Ég hef ekki segt prevention grein í miðeyrnabólgur í 30. Þeir vissu allt um algeng. Þeir vissu allt um að þetta verði sjúkdómur barna. Þeir vissu enn frekar að þetta kom í kjölfar nefgóksýkinga og þeir voru það reyn. Það var alltaf að tala um bakteríu þegar við varum að læra þetta. Alltaf bakteríu. Svo var alltaf einhver að tala um veiru, núna kannski 1995. Eins og það var eitthvað svakalega nýtt. Nei, þeir vistu það. Þeir með þess að tengdu þetta við sjúkdóma í meltingarvegi. Ég man þegar maður heyrði það fyrst að þetta gæti verið bakflæði sem væri að fara upp í miðeyrað eða valda bólgu. Og ég man þegar ég las fyrst greinina þegar þeir einangruðu hérna, pepsín í miðeyrnavöðva. Maður sagði sér, wow, af hverju dætti einhver þekki? Þau vissi þetta alltaf maður. Koklust aðal í meinmynd og nefnkirtillinn, nákvæmlega stendur hérna. Heimilis og barnalæknar aðal í meðferð. Nákvæmlega sami í dag, ekki hálsnu eignalæknar. Og meiri sig á þessum tíma, þeir áttu ekki sýklalið, þá verður það stinga hljóðhengum í tíma og ótíma. Og þeir voru að segja, slaki hans á með að stinga á. Þetta læknast að sjálfum. 1939, þetta er sjúkdómur sem læknast að sjálfum. Ef við förum hannis og skoðum, þetta er ævindirilega algengu sjúkdómur miðeyrnabólgur. 80% af börnum, 2-3 ára, hafa fengið miðeyrnabólgur. Þetta er næst algengasti sjúkdómurinn á eftir kvefi. Kvefi er lang algengasti sjúkdómur í sem sagt, fólki og börnum sérstaklega. Og af hverju er það þannig? Jú, nefið á okkur er sá staður líkama sem er í mestri snertingu við ytra umhverfi. Við öndum 20.000 lítrum af lofti gegnum nefið á sólarhring. Og í því er fullt af dóti og þar með veirum sem valda bólgu. Önnur saga hérna. Þetta er karladóti. Það er 1981 og þessi myndi tekin 84. Einu mánuði eftir að hann hitt læknir vegna flökkuvarta. Hann skoðaði stelpuna vel og þar með talið eyður. Sagði Hörgu, konan, frú, barninu miðeyrnabólgu. Ó, en hún hefur ekki grátið og ekki haft hita. Frú, þetta er sá. Þetta er barnalæknir, þetta er velmiðni barnalæknir á Reykjavík. Og gaf henni mark, minnstur á baktinn, 5 millilítra, einu sinni 2 í 7 dagar. Kappi fætti 81, 24. oktober. Þá getist þessi grein í landsinni, nákvæm á sama þegi. Þegar því að akut ótyggis nýtja, nýringotómi, antibiotics
á næður. Þetta er fyrsta greinin, þetta er greinin sem lítur öll af stað. Hann Bockham segir við, sem sagt, læknasamfélagið, hættum að gefa sýklalyf. Þetta er upphafsgreinin á að bíða og sjá til. Ok. Katla fór til læknis. Þremur árum seinna. Þú veist að læknir eru búin að lesa þessa grein, að það veitir skilur það. Engar síður, hann var að gera barni sýklalyf í einna bólgu sem er ekki einu sinni með einkenni. Það getur, hún var ekki einu sinni með einkenni. Samt er hún sýklalyf. Hannes, þetta er nú bara að berast SMS. Já, hún þurfi vilja standa við pontuna svo það setna í mikrofónu. Þetta er bara svo mikilvægt, ég bara get ekki í staði. Það er ok, ég sann. Þannig að allt í lagi, veru róli. Þrjú ár, það er ekki hægt að ætlast til þess að þessi einstaklingur sem lærði sína læknisfræði þegar sýklalyfin voru að koma markaðinn sem bjargandi engill. Það er ekki hægt að ætlast til þess að hann hafi breytt sínum meðferðarúrræði. En anskotakotni í dag, við þurfum að skoða þetta og við skulum halda áfram að kíkja á þessu svo. Ok, aðeins sem sagt líffærafræðina. Það er svona sem við hálsni og eyrnalæknarnir sjáum höfuðið. Heila laust, það er gríðarlega stórt eyra og það er gríðarlega stórt nef. Við skiptum eyrann í ytra eyra, miðeyra eða kafum timpani eða miðeyrna holrýmið og svo innra eyra. Innra eyra tengist svo einhverju hérna, ég man ekki hvað það heitir. Takið eftir því, miðeyrna holrýmið er utan líkamans. Það er utan líkamans. Miðeyrað er sá staður þar sem við fáum miðeyrna bólguna. Það er ekki hægt að tala ígerð í miðeyra, tæknilega séð. Sýking í miðeyra er miklu meira utan líkamans heldur bóla á nefinu á okkur. Hún er ífarandi, ekki sýkingin í miðeyra. Sýkingin í miðeyranu getur sannlega orðið ífarandi. Grafið sig inn í kleppbeinið, inn í stikilholrýminn, inn í innræðir eða jafnvel upp í kúpur. En ókompliseru miðeyrnabólga er sýking utan líkama. Þetta er eins og bara að hafa einhverja sýkingu utan á húðir. Nú, miðeyrnabólga er bólga í miðeyra án skírskotum til orsaka eða meintilurðar. Þetta er flókin sjúkdómur og mikið rannsakað með tilliti til algengis, meingerðar, greiningar og meðferð. Við höfum nokkra undirflokka á ótítis metja. Það er þessi bráða miðeyrnabólga eða akut ótítis metja sem er bólga í miðeyra með hraðri birtingarmynd einkenna bólgu. Það er eyrnaverk og hita. Þarna í akut tilfellinu þá erum við með hita og við erum með verk. Viðkomandi illt. Hann grætur yfir mér að ræða barn sem ekki getur sagt til farverkurinn. Undirflokkur af því er endurtekin bráða miðeyrnabólga, recurrent acute otitis media. Sem sagt bólga í miðeyra með endurteknum einkennum bólgu, það er eyrnaverk svo hita, þrisvar sinnum á síðustu 6 mánuðum eða 4 sinnum á síðustu 12 mánuðum. Vot miðeyrnabólga, otitis media með with effusion, að koma effusion. Er bólga í miðeyra með samsöfnum vökva í miðeyra, einkenni bráðra sýkingar vantar og hljóðhimnan er heil. Það er sem sagt ekki hiti og viðkomandi er ekkit sérstaklega mikið að gráta á daginn. Þegar þessi einstaklingur er stundum lagður út af í rúm og hann á að fara að sofa, þá verður hann leiður eða hann vaknar eftir 2-3 tíma, hefur bætt í helluna eða ónotin, komin strýstingsónot í eyrun, viðkomandi vaknar upp og hugsanlega grætu. Krónísk miðeyrnabólga er langvarandi bólga í miðeyra með eða án rennslis vökvar á miðeyrafyrirgefiði, einkenni bráðasýkingar vantar og hljóðhimnan er ekki heil. Hún getur verið inndrein, hún getur verið kölkuð, það getur verið gata á hann.
Nú hérna getum við þá skipt þessari krónísku bólgu í þessa tvo þætti, þurra miðeyrnabólgu, þetta er gjarnan þá þetta sem við köllum atelektasis, þetta bendir til langvarandi starfstruflunar á bókhlustinni, þetta er hljóðhimnan pínulítið eins og matarfilma sem hefur verið, sem þið getur sogið inn í munnin eða búið að strekkja hana á eitthvað og hún hefur lagst inn að hérna innra eyrun. Við getum líka að króníska vota miðeyrnabólgu og þá gjarnan gat á hljóðhimnunni og þar vellur endalaust út gröft. Otitis media miðeyrnabólga er sem sagt er regnhlíf utan um þessa þætti en það er sannarlega bráða og vota miðeyrnabólgan sem er sem sagt aðalvandamálin hér. Eins og við sögum það eru einkenni hita og eyrnaverkjar og hér er það sem sagt streptokokkus pneumóníu sem hefur verið í aðal hlutverki hvað varðar meinmyndina, þar að segja aðalbakterían, en nú erum við sem betur fyrir að sjá árangur bólusetninga, við erum að sjá það að þessi bólusetning sem hófst 2011 er að skila sér hvað varðar fækkun á tilfellum miðeyrnabólgu þar sem streptokokkus pneumóníu er í aðalhlutverki. Og það góða við það er að streptokokkus pneumóníu er svo baktería sem er hvað illskeittust af þessum þremur autopatógenum. Það er pneumokokkurinn, það er hemophilus influenzae og það er Moraxella catarrhalis. Þessi baktería, pneumokokkurinn, það er svo baktería sem minnst læknast af sjálfum sér og veldur hugsanlega mest skaða á miðeyranu, skaða í formi viðvarandi vökva eftir sýkinguna og eða skemmdum á hljóðhimnu eða öðrum strúktúrum í miðeyranu. Þannig að það er mjög gott til þess að vita að þessi baktería er á leiðinu út af sjónasviðinu, alla vegana hvað varðar daginn í dag, en síðan á það eftir vissulega komið ljós hver þróunin verður gagnvart á öðrum típum pneumokokka sem ekki er bólusett fyrir og það verður spennandi að fylgjast með því. Í votu miðeyrnabólgunni og þá þeim vanda sem kannski snýrað okkur ennþá meira í dag þá vegna þess að það er þessa bakteríu sem er að valda þá þessum langvarandi vökvavanda frekar heldur pneumokokkurinn, að þar er það hemophilus influenza. Nú hérna er eins og við tölum börnin eru gerna pirru, gráta þegar eru lögð úta, vakna gráta þegar eru þætti þrjár klukkustundir. Þetta getur valdið endurteknum sýkingum, leitt til leiðslu heyrnartaps, þar með seinkuðum á þroska, skert lífsgæði sjúklings og skert lífsgæði aðstandenda. Hvað varðar þessa sem sagt heyrnardeilu, þetta leiðslu heyrnartap, þá eru til mjög góðar rannsóknir sem sýna að við þurfum í rauninni ekki að hafa áhyggjur af þessu. Börn sem eru með skerta heyrn, þó svo að hún sé skert á mikilvægum tímapunktum í þroska sögu þessara barna, þá þroska með tilliti til sem sagt talskilning, talmáls og lestra, þá náðu jafnaldrun svo fljótt sem þau fá heyrnina nýju. Þannig hefur það verið nefnt sem rök gegn því að vera setja rör í eyrun á börnum. En við getum gjarnan ímyndað okkur að við setjum puttana hérna í eyrun og ímyndum okkur að þetta sé tilveru okkar í einn mánuð eða tvo mánuð eða sex mánuð. Að þá er það allavega býsna óþægilegt og ég hveti ykkur til þess að hafa puttan í eyrunum í hálfan dag og sjá hvort að taka. Og Birgjó, hvað er að þér? En þess að það er kannski helstu röki fyrir því að beita þessum sem sagt rörum og vissulega erum að setja rör enn þann dag í dag og það eru ábendingar fyrir þeim en sannarlega hefur það inngrip, hefur þeim inngrip að fækka. Mér langar aðeins hérna á þessum tímapunkti að velta fyrir mér og segja ykkur aðeins um ymmit hennan vökvan, er það vökun sem kemur fyrst
og síðan bakteríusýkingin eða er það bakteríusýkingin sem kemur fyrst og svo vökvinn? Ég veit það ekki. Væntanlega er það eitthvað bland af þessu en oft sér maður sýkinguna á upphafstígum þar sem maður er að greina gröft og loftbólur í miðeyra hvellrauðhljóðina og einstaklingur með hita án þess að greina svo mikið vökva. Þannig að það er til. Síðan er maður að sjá þessa grámöttu hljóðhimnur sem eru þokkalega stæðar, þær eru ekkit endilega svakalega útbungandi og alls ekkit sérstaklega indregnar og við erum að sjá þar vökva sem er greinilega ekki sem sagt sýktur en gefum nokkrum klukkustundum, deginum síðar getur viðkomandi verið komið sem sagt slæma niðurnabólgu þegar nei. Nú, eitt af því, einn nýr bói sem er að troða sér inn á sjónarsviðið og við erum svona meira og meira að átt okkur á mikilvægi hans og það eru biófilmur. Og væntanlega er sá bófi aðal í meinmynd langvarandi, recurrent og króníska miðeyrnabólgu. Og þar hefur verið sýnt með nokkuð óyggjandi hætti mikilvægi rörisetninga, þar að segja lofta miðeyra. En þetta er sem sagt sjúkdómurinn í sinni verstu mynd, útbungandi hljóðhimna, grámött og æðateiknuð, allir þann viðtakar í sem sagt ramma eða annulus fibrosis hérna á hljóðhimnunni eru þandir og þetta er sem sagt sárt og við komum til mæntalega með hita og það sem meira er að þegar þrýstingurinn á greftrinum inn í miðeyrnar að holrýminu er orðin slíkur á hljóðhimnunni nánast við það að springa þá gæti maður vel ímynda sér að þessi þrýstingur gæti leitt til rofs á einhverjum sútúrum í þaki miðeyrans þannig að bakteríurnar gæti þrýst sér upp í heila holið, þessa bakteríu getur þrýst sér aftur í stikilholrýmin að það gæti jafnvel orðið roð á hringlaglugganum og bakteríunar tróðu sér inn í innra eyrað eða jafnvel inn í fasialis kanalin og valdið sem sagt truflun. Þannig að þetta var leikur sýkingu utan líkamans. Ég veit það ekki, jú, það er það. Hvað með hitan? Já, hvað með hitan? Það er allavega viðbragðið honum, en á þessum tímapunkti að þá er sannlega komin að breytingar í hljóðhimnunum sem ég ætla að sýna ykkur á eftir og þannig að svarið er kannski innan líkama sem megin graftara söfnunir er enn sannlega til staðar utan líkamans. Nú, þetta er algengur sjúkdómur, við fórum í það áðan. Þetta er, það er oft talað það, er þetta ekki algengast, er Ísland ekki bara það land í heiminu það sem þetta er algengast? Nei, svo sannarlega ekki. Það eru sem sagt vanþróuð lönd og þar komum við að þessu mikilvæga þætti næringar í sem sagt, sem sagt svörun líkamans við sýkingum og þar sem börn hafa ekki sem sagt aðgangað að góðri fæðu og próteinum. Þar náðu ekki að sem sagt, verja snægilega vel þessu sjúkdóm og þar grasera. Nú, notkun sýklalyfja er mikil og sem sagt, ópítismeti er einn helst ástæða þess að börn hafa ávísa sýklalyfjum. Og þetta er því miður sem sagt, staðrind ennþann dag í dag. Það getur því og ég ljósi þessara sögu sem sagði okkur í upphafi, það er svolítið skrítið. Maður fyrirgaf lækninum þarna sem gaf sýklalyfja sínum tíma. En það er enn pínlíti verið að gefa sýklalyfja þessu sjúkdóm. En það á að gera því sömu tilfellum við skulum koma því á eftir. Nú, þetta eykur tíðni sýklalyfja ónæmis og það er búið að sýna fram á það, bæði sem sagt innan sjúkrahúss og utan. Og fylgikvillar eru enn þekktir sem vandamál og þá bráða fylgikvillar. Og það er kannski þess vegna sem við erum að gefa sýklalyfja. En það eru allavega sýnt sig hvað varða mastoidít eða sýkingu í stikilholrýminu eins og þetta barn er hérna með, að sýklalyfjanotkunin breytir ekki þeirri sem sagt tíðni. Það er að segja það að bíða og sjá til er ekki að auka þennan vanda. Bara svona til þess að
láta ykkur vita að það eru 21.000 einstaklingar sem látast vegna miðeyrnabólgu á ári í heiminum. Þannig að, þannig að þetta er lífshættulegt vandamál ef til þess kemur. Og ég ætla ekki að fara í þessu töflur hérna, en það er sem sagt, þetta er algengast meðal barna og dánartíðnin. Og hún er mjög lág hérna í, hvar eru við, hérna Vestur-Evrópa, það er þetta mjög lág, meðan þetta fer hátt hérna í Sub-Sahara og Afríku, það er þetta sem er lífsættulegt vandamál. Aðeins með, sem sagt, auka verkanirnar, þetta er ekki bara þessar sýkinga aukaverkanir sem við erum átt okkur á, heldur er það líka langtíma áhrif bakteríutoxína á hárfrumur í innræðum. Við getum sem fengið heyrnarskerðingu af völdum miðeyrnabólgu sem þá leiðslu heyrnartap, þar sé að það er vökvi í miðeyranu, það er vökvi sem truflar leiðni hljóðsins úr umhverfinu og inn að innra eyranu. En við getum líka verið að fá sérstaklega þá í þessum endurteknu bakteríusýkingum og krónísku vandamál, þar sem bakteríur eru stöðugt í miðeyranu, að þá geta bakteríutoxíni verið að hafa áhrif á hárfrumur innra eyran og þar af leiðandi leitt til sensori neural heyrnartaps. Orsakir utan líkamans, þar eru það veirur, bakteríur og annað, maðainnihald, við nefndum það á það. Þættir innan líkamans, bygging og starf, nefkoks, kokhlustar, miðeyra, hljóðhimnu og ónæmiskerfi. Dagvistun og veirur, sannlega tengslar á milli. Meðverkandi þættir, þetta þekkjum við og kannski óþarfi að eyða tíma í það. Dagvistun eldri sískinni, tóbaksreykingar, fátækt, ekki nærða brjóstamjólk og í þriðja heimslöndum, vannæring, menga vatn, léleg hreinlæti, þéttar vistaverur og svo aðrir sjúkdóm. En enn og aftur að yfirlitsmyndinni og við skulum tala þessu nefkoki. Nefkoki er nefnilega gríðarlega mikilvægt líffæri í meinmynd miðeyrnabólgu. Og þar eru það sem sagt tvennt sem skiptir máli. Það er annars vegar nefkirtillinn sem liggur hérna í miðjunni, milli sem sagt túpar ostjana, milli opan á kokhlustinni þar sem koma niður í nefkokið. Og ef hann stækkar þá getur hann fysiskt þrengt að sem sagt kokhlustar opanum. Og þar eru gjarnan sérstaklega bakteríur hreiður, bakteríur sem sitja inni á yfirborði kirtilsins, inn í kryftum og holum sem eru á sem sagt, yfirborði kirtilsins og sæta færis að koma sér upp kokhlustina og sýkja miðeyrað. En það er ekki síður þessi svo kallega drullusokkavirkni sem sagt nefkoksins sem skiptir máli og þá sérstaklega þess eina hreyfanlega hluta nefkoksins sem er mjúki gómur. Og hann sem sagt að öllu líkindum er að virka sem sagt í hversin sem við kyngjum að þá verður að hjálpa til við að draga niður slímið í gegnum sem sagt kokhlustina. Við þekkjum það vel ef er að ræða klofinn góm eða einstaklingar með Downs-heilkenni sem eru með lélega mótorik í ásvæðinu að þá er þessi drullusokkavirkni skert og miðeyrnabólga mjög algeng með þessara einstaklinga. Kokhlustin, gríðarlega mikilvægt líffæri sem liggur á milli nefkoksins og miðeyrnaholrýmisins. Kokhlustin er sem sagt dýnamískt líffæri. Hún er mun láréttari í börnum og styttri heldurinn í fullorðnum. Hún er klætt gerfi marglaga sem sagt öndunarfæratekju eða stuðlatekju. Það er beinhluti og það er brjóskhluti. Á brjósklutan tengist tensorvel í palatíni sem er sá vöðvi sem kannski einna helst stuðlar að því að við getum opnað þessa kokhlustið viljum, hleyft á lofti upp í miðeyra ef þarf eða hleyft lofti úr miðeyrinu ef þarf og þegar loftskiptin eru eðlileg að þá sér tekjan að slá slíminu niður í nefkok. En starf kokhlustarinn er sem sagt fyrst og næsta þrýstijafna miðeyra fyrirgefiði, hindra autofóníu, hreinsa sekret frá miðeyra og verja miðeyra fyrir innihaldi af bakteríum nefkoks. Og það er þetta starf sem truflast í sem sagt miðeyrnabólgu
og ég tala nú ekki í endurtekningu á krónískum vanda. Það er autofagía. Það er þegar þú heyrir vel eða mikið í sjálfum þér, að þú færir sem sagt þessi ónóta tilfinningu að það glýmur svona í hversin sem það kann. Nú starfstörnum við kognisjón tali verið helsti sjúkdómamyndandi þátturinn sem leiðir til flestar tilfella miðeyrnabólgu með barna og helsta ástæða kognisjón truflunar er efri öndunarvegar sýking. Það er að segja veirur í nefi, það getur því veirur sem eru að herja á slímhúð, ekki bara í nefinu, heldur líka í kognisjónni og þrengjana. Sekundært eru kóloniserað bakteríur í nefkirtlum. Nú miðeyrað holrými tengist stikilholum hérna upp í epitimpanum. Nú miðeyrað er klætt bif, hærður í gervimarkla stuðlaþekju eða öndunarfæraþekju. Miðeyrað er alla jafna steril, en það er oftast að finna bólgufrumur í slímhúð. Sem sagt ef er að ræða bakteríusýkingu, en að alla jafna eru þær ekki að finna, nema þá við áreiti. Og hér erum við að sjá þetta holrými og við erum að sjá sem sagt nálægina við innra eyra. Þessar taugar hérna, nervus tympanicus, kemur frá sem sagt glossofaryngeus tauginni og hún er svona kannski svo taug innan miðeyrans sem er að miðla sem sagt sársauka vandamálum. Einna helst. Nú þessar hárfrumur eru gefið þessar ciliated frumur að þær eru af ýmsum toga og við höfum líka sem sagt bikarfrumur eða slímmyndandi frumur í miðeyranu. Aðeins um hljóðhimnuna, hún er þriggja laga, hún á sér þetta græna ytra eyrna lag sem er sem sagt bara keratiniseruð fluguþekja. Hún á sér rautt sem sagt miðeyrna holrýmislag sem er oftast bara teningslag að þekja á innra yfirborði hljóðhimnuna og svo er þetta miðlag þar sem við höfum kollagenþræði sem sagt hljóðhimnunar en þar eru við með sem sagt æðana og í bólgu er þetta lag sem þykknar, þetta er lag þegar það þykknar þá verður hljóðhimnan grá og við förum að sjá sem sagt fleiri og fleiri æðar því að það þarf að næra fyrirbærið og þá eru sannlega komnar inn í hljóðhimnuna og við höfum séð það á rotturannsóknum, komna er bólgufrumu íferð í sem sagt í hljóðhimnunni og sannlega bólgufrumu íferð í sem sagt súpmúkósum í öllum miðeyranu en enga síður er sýkingin enn tæknilega utan líkamans þó svo að það sé bara að gæta sem sagt sýkingaráhrifa súpmúkós eða undir sem sagt basement membrane. Bullous meningitis er bólga í þessu lagi hérna og getur verið tengt með þarna bólgu en þarf ekki að vera. Nú þetta er sem sagt glugginn að miðeyranu, hljóðhimnan er sem sagt þessi gluggi og það eru þessar myndir á skjánum sem við viljum sjá. Þetta er eðlileg hljóðhimna, bólgin, vökvi, inndreginn og hér er sem sagt rör og þetta þekkjum við mörg okkar. Nú hljóðhimnan er lykillinn að greiningunni og sem sagt skoðunni getur verið áskorun. Hlustin í börnum er sem sagt lítil og grönn, 4-5 mm, oft er mergur í hlust. Nú, krakkinn vill ekki láta skoða sig. Nú, við þurfum að sjá hljóðhimnuna og þá er best að nota mikroskóp og þau eiga að vera til á öllum betri heimilum og hérna full ástæð til að æfa sig að nota það. Meta hreyfanleika með því að blása loftin í hlustina, en auðvitað ef vel á að vera og í greiningunni að það þarf að stinga á en við gerum þessu svona. Kíkja. Nú, ónæmiskerfið skipilar þarna líka sem sagt stórt hlutverk. Margar rannsóknir hafa sýnt að mismunandi styrk þessara sem sagt enzíma ósértæka ónæmiskerfisins er ábótavant í krónískum vandamálum. Og sem sagt vantar oft í sem sagt miðeyrna vökva einstaklinga með langvarandi sem sagt vökva í miðeyra. Nú einnig sýnt fram á mismunandi tjáningu tollæk reseptora í miðeyrna þekju frískra samanborð við miðeyrna þannig að það er
verið að sýna fram á og búið að sýna fram á sem sagt samband skertrar sem sagt skertrar virkni ónæmiskerfisins og langvarandi eða endurtekinna vandamála. Og það á líka við sem sagt sértæka ónæmiskerfið. Það ekki að færi þetta sérstaklega, það eru skemmtilega greinar að koma fram sem einmitt tengjast þessum. Mér langar svolítið að segja eitthvað frá einmitt nagdýra rannsóknum. Hér eru allt einu komið sem sagt rottu eða nagdýra mynd, nefið aðeins stækkað og þar höfum við þessum kallum búllatimpanika. Þar sé útvöxtur úr miðeyranu niður í kúpu botnum. Og þetta gerir það verkum að það er hægt að nálgast þetta með aðgerð og ég veit ekki að það skiptir kannski þúsundum. Það er rottur sem ég búin að skera upp á keldum og ég gerði mikið að þessu hérna fljótlega eftir ég fór hérðan og fór að vinna í Reykjavík. Vorum að gera þessar rannsóknir í bæði með sem sagt Kalla Kristins og samstarfsfólki á hérna í Lundi. Þá opnum við hálsin, hérna trakkea og hérna arteria carotis. Förum hérna sternokleidoidvöðun, förum inn á kúpubotnin, einangrum búlluna og setjum dropa bakteríu inn í hérna miðeyrað. Það gat verið hemofílus, það gat verið pneumokokkus, það gat verið einhver bakteríu sem viltu skoða hver áhrif væru meðan hann væri í miðeyranu, saumum eins og fyrir og fylgdust með rottanum í viku, hálfa mánuð, allt eftir hvað við vorum að skoða. Og þetta gaf okkur vissulega upplýsingar einmitt áhrif einstaka bakteríu á sem sagt miðir á hljóðhimnuna því að svo gátum við bara beinlega skoða hljóðhimnuna og séð framgang sjúkdómsins. Það sem er sem sagt, það sem var sem sagt, áhugavert hérna og í rauninni við skautum pínlítið framhjá var hver, hérna var kokhlustin alltaf frísk, þarna var ekki samfara veirusýking í nefnum. Og þetta er rannsók sem við mitt skoða ný rannsók hérna frá 2016. Sem skoðar akkurat sem sagt, þessa hætti. Þeir ekki bara settu bakteríur í sem sagt, miðera heldur stífluðu líka kokhlustinu. Og þá fór maður að geta átta sig á framgangi sýkingarum og þá breytist hún töluvert í þá mynd sem við erum að berjast við í dag. Það er að segja, vandamálið er margþætt. Vandamálið er ekki bara bakterían. Vandamálið er bakterían í barnamiðera. Í miðeyra sem tengist barnakokhlust við nefkokið, þar eru bakteríur, þar eru endurteknar sem sagt veirusýkingar. Við tekjum það vel að það er verið að koma með börn til okkur og segja hann er, þú verður að gera eitthvað, nú hvað, hann er alltaf kvefaður. Það hlýtur að vera eitthvað af honum. Nei það er nefnilega ekkert að barninu, það er að pínlítið þessu umhverju sem barni lifir í. Dagvistunin, fullt af börnum. Lego Duplo, horið hérna fer onni Lego Duplo kubbi og svo er vinur hans að horfa á hann sjúga gula kubbin og þess að maður sér guli hlýtur að vera miklu betri rauðum, leið og hann leggur gula frá sér þá kemur hinn og tekur hann og þess vegna er þetta, þetta er ekkit að bögguna það heldur að umhverfum, við ætla að hafa þetta sem í loka var. Þurfum við að nota það heyrist ágjörlega þá svona að það var að fremstur þetta á fyrir að finna betri ástæð á hann. Stakk kjærlega fyrir skemmtilega og hóða fyrir lestur. Yngvar? Takk fyrir kjærlega fyrir lestur. Finnum við að það komist þið að tóma? Þar þú vegna síklaugina eða þrátturðu? Sko, við erum enn að fá tilfelli sem sagt kólestíatóma. En meðferðin á krónískum eyrnavanda er miklu betri núna, þessi sem sagt þróun fær ekki að eiga sér stað. En ég held að fjöldi, gróflega fjöldi þessara sem sagt einstaklinga sem fengu kólestíatóm, hann er nokkurn veginn sambærilegur við þann fjölda einstaklega sem er að fá krónísk vandamál í dag. Þannig að kólestíatómið er miklu frekar sjúkdómur truflunar á kokhlustum. Ekki bakteríum. Já, ég þakka fyrir þetta á meldingavegar ekki inn í ríkum að heldur. Hvað býður lengi? Þú ert segja þetta mest virusýkingar.
og hérna gera þetta eins og með sína sýndis. Ég býða 6, 7, 8 daga á það fyrir í búkunni, hvernig þú í búkunni? Það er þessi dag. Samkvæmt, og það eru ágætis leiðbeiningar á embætti landlæknis sem að við, sem sagt, háls- og veirnalæknar, barnalæknar og heimilislæknar hafa komið sér saman að virða. Og þar er, sem sagt, ef er að ræða barn sem er 2 ára veldur, að þá á í öllum, nánast öllum tilfellum að bíða á svart. Það fer náttúrulega eftir eðliveikindanna og einstaklingunum, en bíð og sjá til. Yngri einstaklingar, við erum sannarlega að tegja okkur aðeins undir, sem sagt, 2 ára aldur. Ég get alveg sagt að ég gef öllum börnum sem ég greini miðeyrnabólgu hjá og eru yngri en eins árs, ég gef þeim sýklum. Og svo gef ég eldri líka. Já, það er þeim svona þessu einhverjum eins árs og þannig að það fýttu þögnum fram, en hérna, svo er annað á ráðstofna meldingar þeirra barnalækna. Þá eru einn af andan á nánast aldrei á dagskrá, sem er reflux-tengdu sjúkdómur. Þannig að það eru svona ólík sýn á það hvort og í hversu ekki mægir reflux-tengdu máli í miðeyrnabólgunni. Þessum við að sér maður til þetta sem skiptir greinina máli. En eins og eru fyrst og mörg börs koma í þá þær rannsóknir sem við höfum til að greina barna, sem er ekki og svo finnum við henni, maður finnum við henni, bæði þessi krakk sem eru að ræsta sig og sem eru með endurtekið eitthvað að það. Þannig að svona spurningin er hversu mikið vægi heldur þetta hafi hjá þessum börnum sem eru fókast í 2-3 fólkur á ári eða eru bara fókast á það sem eru hverju mánir alltaf niður? Ég veit það ekki, en ég hef svona tilfinningu fyrir því að allavega í þeim hópum sem ég verið að sko, ef þetta er börn sem er að fá þetta einu sinni tvisvara, þá held ég að mægin skipti þar litlu máli. En að ef er að ræða sem sagt langvarandi vanda, þá held ég sem full ástæð til að bara spyrja um þetta og skoða. Því að ég er ekki ég er ekki að ímynda mér að kannski endilega vökun þurfa að fara allalega upp í miðara. Heldur að það næja að sé eitthvað að erta og valda sem sagt vanda í sem sagt nefkokinu og það eru, ég hef allavega séð eina tvær rannsóknir hjá fullorðnum þar sem því er haldið fram að bakflæði hjá fullorðnum sé að stækka valdeyrska kokringi. Það sé sem sagt og hugsanlega í tilfellinu kæfisvefn og hrotur þar sem þú ert vegna kröftus undirþrýstings í brjóstkassanum ekki bara rembastu svo að loftnir í lungun heldur er það á sama tíma svo að síra upp úr maðanum. Það sé að valda stækkun á tungurótakirtlum, hálskirtlum og það sé síðan að kæfa hann enn meira, frekar heldur en margt annað. Tilbæði ég svo Sigurður. Takk að fyrir hans. Gaman að hérna þú sagði að krakkarinn sem að fengju hérna langveðandi vökvaðanvinni við teðumst það sjálfsögðu í málþróska og talþróska en næðu sér svo fljótt. Láðum sér líka að allt annað varða þegar lengra líður. Já. Og það töfin er veruleg. Þá áttu við... Bara svona alveg í Já. Það er búið að fylgja þessum börnum eftir. Það var, sem sagt, ég held að lengsta eftirfylgnin er var þegar, og það bara kom út núna, sem sagt, einhver tíma 2009-10 frá Bandaríkjunum. Og þar er það sem Paradise-hópurinn og þeir fylgdu þeim alveg eftir til 18 ára aldurs og námslega séð og allt saman. Sigurður, þá takk að þeir hefða, þú hérna syngjur að við vorum ekki með mjög háa tíðni gerðandi af eyrnabólgu og rektandi sýklandi en annar mál sem hefur verið svolítið hitt tópika að það er fjölmið á samfélagsmiðlum, það eru röðarísendingar og tíðni þeirna í gerðandi. Ég veit ekki hvort það er eftir Evrópu eða Evrópu eða hvað er samt erum ekki með mjög háa tíma þessu hérna og menn deila sko gott eða vont með öðraísetningar að við séum með svona háa tíma því hvað er þitt álit á því? Mitt álit allavega hvað var að tíðnina hér að við höfum aldrei, það hefur aldrei verið gerð rannsókn á Íslandi sem beinlínis telur sjúkdómsgreiningar því að greiningar vandinn hefur og er til staðar. Það er að segja, það er verið að segja ótítismedia, jafnvel í tilfellum þar sem fólk sér ekki sjóðum.
Þannig að óbeint er tíðinni tölutna nálgaða, er gerð nálgun með því að telja sýklalyfja skammta og kannski fyrst og fremst og gera þannig, sem sagt, reyna að meta þannig sem sagt, tíðinina hér á, á landi. Þannig að það, ég gef ekki mikið fyrir þær tölum, en hittir aftur á móti staðar að við erum að setja mikið rölu og eflaust of mikið. Þar verður bara hver og einn að líti einn barm og skoða hvað hann er að praktísera. En það eru tölu sem ekki er hægt að draga í efa og að koma frá sem sagt sjúkratryggum. Og það er miða við þetta, þá er það alltaf mikið. Og við... Já, takk að lísta, það er brúlega skemmtilegt. Þetta er eitt sem alltaf er svolítið að hugsa um, sko, þetta framhaldið með þetta með röra ísetningar, það er sett, það er sett röra og þið tekjum að setja alltaf. Og svo bakflýflórina, sko, maður veit það að stafilokokkus er aða vandamáli á húðinu og utan og við erum átt að fá stafilokokkus í sér. Við allir skilið af hverju þetta með að setja rör, kemur ekki stafilokokkum í ganginn í eyrunum svo tekur það og af hverju heldur ekki staðið. Það er allir talað um stafilokokka þessu, eða eru þeir ekki til að þessum er ekki stafilokokka? Já, einhverja hluta vegna eru þeir ekki áberandi í bakteríu meinmynd þessa vandamál, en alla vegana, rör í þess að langvarandi votu miðeyrnabólgu eiga rétt á sér. Það verður setja rör á diagnósunni recurrent otitis media. Þar sáum við og hann verið að gerum mjög góða rannsók hérna fyrir 10 árum síðan. Það sem við beinlinni skoðum þetta. Og þau börn eru bara að fá rör otita í staðinn og því miður þá oft líka með höndum í sýklalyfjum og eða eyrnadropum en sem sagt í recurrent otitis media það er á í raun ekki sér þegar við heldur bara að bíða og treyja þorra hans. Já, það er hverju áhverju við. Í Svíaríki þá kannast menn nú ekki við það sem indikasjón fyrir rauísetningu að fækka mediókítum, það er hérst að spyrra þessum hefnina svona sem það er hvað ég segi það, þetta óan. Hvaða fræðilegar, hérna, bara evidensa fyrir þessar íslensku hefð að rífa nefkjert á börnum að setja rör til þess í þeim tilgangi að fækka hérna bólk. Sko það hefur verið sýnt fram að það í þeim tilfellum þess sem þú ert að setja rör á indikasjóninni OME, sem sagt otitis media cum effusion, sem sagt grá, æðateknu hljóðhimna, eðlilega stæð, vökvi í miðeyra, lengur en 3 mánuðir, helst lengur en 6 mánuðir og að hann sé sem sagt slím eða límkenndur. Í þeim tilfellum sem þessi meinmynd er upp á borðinu, þá er ábending fyrir rör. Það er búið að sýna fram á það að þeim vegnar betur hvað varðar að bata ef þú skrapar nefkirtlan úr þessum börnum samtímis. Eins og við verðum að segja við Harald, ábendingin endurteknar miðeyrnabólgu. Ég veit ekki sem sagt hver er hugmyndin eða hugsunin þar á bakvið að setja rör. Hann þarf bara að kæla þér.